Ntxaj Thum. Ơ, xyoo này đẹp mà, quần áo đẹp đấy, đẹp luôn. Đi vào trong đi. Không, đừng quay em, em không biết diễn, đừng quay em. Anh quay em đầu tiên đấy. Diễn hôn nhau. Quay các bạn một tí nhé. Tại vì thấy các bạn rất là nổi tiếng trên YouTube nên là mình Đây, quần áo rất là nhiều. Nhưng mà công nhận Summit mặc cái bộ vừa nãy rất là đẹp. Bộ có. Đẹp. Tìm bộ nào? Đây là Thái rất là đẹp trai. Tức là thuê 150000 ib hnub. Ua tias cov no ces ob ces 150000 Nyab Laj, 150000 nyiaj Nyab Laj. Peb rau leej xya, peb xya leej. Nyob ntawm koj xwb. Vim cas yog nyuaj nyuaj ces peb ua tib cov nrad. Ces cov no los tim no muaj na. Pos, kuv hais cov no no ces no tus ko ces peb na. Nói tiếng Việt một tí xem nào. Các bạn nói tiếng Việt một tí nào. Coj mus thaij duab ces nej tuaj txhauj tau ntawm tus tij laug muaj lub npe hais tias Pu Zau no, Pu Yau no. Pu Yau no, Pu Zau no. Muaj tab sis muab koj lub npe hu. Nyob rau qhov lus nyob tshiab tsis tau ua npe, muab lub xov tooj, xov tooj li cas? Nej puas muaj xov tooj? Nej muaj xov tooj ces no ntau khoom ces nyob kis mus nrog kuv lub shop, mus nrog kuv lub tsev thiab kaw no ntau. Hais qhov em video wb no. Hais npawb xov tooj, ib koj muab koj tus npawb xov tooj. Ho pw hov. Đúng rồi. Số đấy là số của vợ. Còn số của anh là 0972661883. Yog tias leej twg tuaj rau pem Sapa no xav tau cov khaub ncaws no coj mus thaij duab lossis coj mus thaij video no yom, ces nej hu laib tau tus xov tooj muaj lub npe hais tias 0165552385. Nếu mà là con gái, con gái. Đúng rồi, 03, 03. Yog tias nej leej twg tuaj no yom, nej yog cov Hmoob nyob txawv teb chaws nej tsis paub lus Nyab Laj no ces nej ho hu rau tus npawb xov tooj yog 00, 03, 0, bây giờ đổi thành 03 rồi chị ơi. Mấy bạn này. 0365. 03 699. Không cần cái số 6 à? Ờ, số 6. Ông này, ông này. 03. Yog leej twg tuaj txog rau teb chaws Xa Pas no yom, leej twg xav tshauj khaub ncaws Hmoob Xa Pas no ces thov caw nej hu tus npawb xov tooj yog 0355523885 na yom. Rov qab hais dua ib zaug ntxiv, 0355523850, 850 puas yog? Lub no tsis, lub no tsis. Rov qab hais dua ib zaug ntxiv na, yog 0355523850 na yom. Los yog tus xov tooj muaj lub npe hais tias 097 Koj quay. Bây giờ cứ thử xem bộ nào đẹp đã, một tí mình quay luôn cái để mà mặc quần áo thử luôn. Thì bây giờ đã biết bộ nào đẹp chưa? Ok. Xav thaij kuv lub.